začínam otvárací free prelim zápas. Lebec versus Serbezis. No, dali sme o tom pred tým zápasom veľa, ale uvidíme, čo nám priniesie samotný zápas. Čiže tu začiatku opatrne za dvoch strán. Diváci, aby se zabavili, tak roztleskávají vždycky na štvanici první zápas. Chtějí to tam poslat, jak jsou natěšeni. Klevec vypadá ohromně, musím říct, že je to taková, je to takové prkno, jak kdyby sežral pravítko, ty záda, ne? Jsou úplně totálně rovné, ale ve 20 letech, jak kdyby byl tesaný ze žuly, jak kdyby opravdu si proti sebe vydal kamennou sopu. No, na tý 20 letech má názor tu muskulaturu výbornou. Je takový 20-letý kníže. Víš, že když se dotkneš Petra knížete, tak tam na tom těle není... Máš pocit, že si se dotkl té sochy. Tak se Rubezis tam zkusil dvě otočky za sebou, ale... Zatiaľ za prvú minútu a pol nič výrazné by ovlivnilo tento zápas, kde prišlo. Tak tam už boli rýchlejšie výmeny z obidvoch strán. Samozrejme v tejto váhovej kategórii môžeme očakávať, že tam to bude lietať, to bude svižné. Takisto v prvom ako aj v treťom, ani sme sa tam dostali. Má kombinácia otevřená high kickem, do ktorého po dokročení pridal další dva údery. A Serbezis ukazuje, že oko určitě má. A společně s nimi Kučerva. No, to tam byl pokud to teď dám, ale Lebec to nám to extrémně krásně prehodil a už tam má chytené. Bude škrtenie, zatiaľ Serbezis kontroluje tu jednu ruku. Si tam priestor. Vyťahuje hlavu, sa mu je podarilo, teraz sa pretáča, výborne sa predočil a dostala sa do hornej pozície, do half-gardu. No, tak druhú polovicu prvého kola sme začali celku svižnou výmenou na zemi. A tady sa samozrejme dostávame do tých vod, o ktorých sme sa bavili, že v profesionálnym zápase nemáš helmu, nemáš ty bambule. S tou helmou si to daleko hůř, prostě v tom grapplingu asi má chráničem a přeci jenom trošku otáčí a je tam spousta věcí, které jsou jinak. A podívej, Serbezis je najednou v plném mountu. No, tak jste výborné pozici, kterou má, mal chytěný chrbát, mal to tam zatvorené. A Serbezis se, aby se pretočil, dokázalo svítnout, prešel z halfguardu do plného mountu. Teraz Serbezis to pekne skúšal sprolovať, ale ten pokus do triangel, ale Lebec na to zareagoval dobre, už sa spriamil, už ťahá hlavu hore. Mám to za chvíľu, Serbezis pustí, pretože to lítko tam naozaj extrémne trpí. Je tam celá tá váha zavesená. Myslím, že tam ešte nohy nebudú zatvorené. Už máme Leverca zase v tom garde. Vymenili si oba túto pozíciu, máme minútu do konca. A zrovna o akciu na tej zemi nuda nebola v tomto prvom kole. To určité dokazování si síly. Prešiel do toho half-gardu. Rebezi sa mu stali snažiť blokovať tú ruku, aby tam nemohli prísť tie údery. Ešte 15 vteřin do konca prvého kola. Rebezi sa tatuje armbar. No, má na to 12 sekúnd, aby to nám skúšil natiahnuť, ale... Už to slyšel. Klavec to tam má zaseknuté a už to udrží do konca, už to ubraní.
a poďme do druhého kola. Jeden z nich to musí chtít víc zkrátka. Do druhém a třetím kola. No, kurzy 1.9, 1.9, takže... Takže nikdo neví. Typu si sústá to asi rovnako ako my. No, pekný hajkik vyťahnutý. Možná se zeptáme Attily, ten tady sedí vedle nás. Posledně ukázal zkušené oko. Kdo vede Attilo v tomhletom zápase? Kdo vyhrál první kolo? Za mě červený. Plevec. OK. Jestli to dojde na body, tak to zjistíme. Vy jste to neviděli, ale vzduchem letěla mince. A pletí do toho prvej minútke. Padla hlava, takže červený. Pracuj klovom. Je pozície, ktorá kontroluje kleveca na tom pletive, ale ľudí určite mu z toho podarí niečo vyťažiť. No aj na tie údery to vyzerá veľmi vyrovnané, 25-26. Signifikantnosť 9-8. No, je to proste žiletkový zápas. Což sú ty nejhorší zápasy, pretože tá jedna strana je strašne uražená, zklamaná. Tato primera doteď zvažuje, jestli podá protest. Už na to má jenom, já nevím, řádově hodinu a půl, nebo takového. Do 24 hodin. Těch 100 euro dali a jenom chtějí na poslední chvíli říct, jestli ano nebo ne. Za mě je to úplně zbytečné, oni jsou přesvědčení, že... Tam byl ještě nějaký faul, který jsme neukázali. No, tak v tomto druhém kole se nám zatím čina prvého kola odohrává v tomto klinči na pletive, který v podstatě nějak výrazně neprehovoril o tom, kdo by měl získat z toho zápasu. A teraz zavolal Kleveca na seba. On byl i předtím, promiň, že skáčil řeči, úspěšný relativně z těch zad, dokázal tam připravit ten triangel. Ale je to samozřejmě vždycky odvážná strategie, vzít někoho na sebe. Ťažiskom a robí si tam nejakú pozíciu, ale naozaj sa drzie s tými nohami veľmi nepríjemný, okamžite nám pokúša sa pokúšal tie setupy, opäť tam má ten setup na ten triangel, dáva tam krátke lakte. A evidentne ten setup na ten triangel má moc rád a jde mu. Abychom si nemysleli, že Klevec jenom vyhrával v amatérech, on v těm 89 vítězstvím má také okolo 20 porážek. Serbezis má neskutečnou vůli ve svém životě. Doktor mu řekl, ne jeden doktor mu řekl, že už nikdy nebude zápasit, že bude rád, když to bude vůbec dnes na nedmení život a on našel... No, tam ten setup retaž na ten nadmar. No, len teraz máme dokonca až 70 sekund a uvidíme, či to Klevec ubrání. Zatiaľ vyzerá, nevidíme odtiaľ, dočí tam má tú ruku cez svoju prehodenú, ale drží sa tam taký ten kladivkový grip. Mal by sa teraz čo najviac natlačiť, samozrejme na Pesisa. Verbálny tapal. Van Gogh nechával tú ruku tak dlouho, až zakřičel bolestí. After 4 minutes and 13 seconds in the second round, by verbal tapout on armbar, the winner coming from the blue corner, Niko Serbezis. Oktagon na Slovensku. Tam, kde sa to celé začalo. Hlavné mesto a spolu s ním samozrejme aj poriadne našlapaná zostava. Zápas dvoch svetov. Svetov, pri ktorých bola minimálna šanca, že sa niekedy stretnú tvárou v tvár. Extrovert a introvert.
Dva národy. Celebrita a legenda, ktorú poznajú všetci športoví fanúšikovia v Čechách a na Slovensku. A muž z Košíc, ktorý všetkých šokoval, keď na začiatku roka porazil Xaviera a o pár mesiacov neskôr sa stal dočasným šampiónom. Šampión Carlos Terminator Vémola. A proti nemu slovenská jednotka poloťažkej váhy o právoplatný titul Pavol Robocop Langer. Odveta pikantného československého duelu. Domáci robot diamantový Čávo Pukač má Miroslavovi Inkvizitorovi Brožovi čo vracať. Dvojka rebríčka ľahkej váhy Mateuš Legiersky sa postaví proti slovenskému obľúbencovi Karolovi Bomby Ryšavému. A chýbať samozrejme nebude ani legenda a jeden z najúspešnejších slovenských zápasníkov všetkých čias, Ivan Buky Buchinger. Toto a o mnoho viac už 7.10. v Typos Arena, zimný štadión Ondreja Nepela. Zaži Oktagon v Bratislave. Lístky v sieti Ticketportal.sk.